Hei, tere tulemast tagasi! Nagu te näete, siis tänases videos on ka minu emme. Ja mis me hakkame tegema? Me hakkame vaatama üle minu Türgi outfitte. Ja minu ema annab hinnangu kõikidele outfitidele, mis ma plaanin Türki kaasa võtta. Kui sa ei tea, siis mina, Maarit ja Kaisa ja meie kolmas sõbranna plaanime minna Türki paari nädala pärast. Ja ma mõtlesin, et miks mitte lasta oma emal üle vaadata kõik need riided, mis ma kaasa võtan ja siis öelda, et kas ta lubaks mul niimoodi minna Türgis kuhugi peole või mitte, sest et meie tänane teema on peo-outfitid. Kuna emme kaasa ei tule, siis emme ei saa kohadel hinnata. Ja emme ei saa olla, et niimoodi sa küll välja ei lähe. Ja et ütleb mulle kohe ette ära, enne kui ma hakkan üldse pakkima. Nii et saab olema väga põnev. Lähme kohe esimese outfiti juurde. Outfit numero uno. Mis me arvame? Issand, on nii pikk nüüd. Kus me selles siis läheme? Selles ma kujutan, et mina lähen kuskile rannapaari, joon alkoholivaba kokteili ja siis me istume sõike ranna ääres. No rannapaari see asi sobib. Kuhu ta ei sobi siis? No ma ei tea, võibolla ta sinna tänava peale päris siuke linna vahele patseerida. Miks? Kõik on kaetud, kõik on väga ilus. Näitan teile lähemalt ka. No kõht on natukene... Türgi on ikkagi moslemimaa, islami riik. Ta on euroopalikum. Ta on euroopalikum, aga sellega pälvib natuke liiga palju tähelepanu seal. Äkki ma seda tahan. Jah, ma väga kahtlen selles. Okei, mis sulle meeldib selle juures? No mulle meeldib, värv meeldib mulle. Värv meeldib. Kunagi, kui ma olin väike, siis ma kusjuures teadsin, et mu emale, mis ta ütleb esimesena, on värv. Sest kui ma olin väike, siis ta kogu aeg riietas mind roosasse. Ja alati ta ise oli ka üleni roosas. Ja siis, kui mu sõbrannad nägid teda tänaval, siis nad olid, me nägime su ema, teda tunneb alati ära, ta kannab alati roosat. Ja selle pärast ma teadsin, et sulle meeldus. Pisikeste tüdrukutel peadki roosad asjad olema. Nii, mis meile ei meeldi? Ma mõtleks, et ikkagi kõht on natuke liiga paljas. Kõht on paljas? Kui kogu, mul ei naba näha. Jah, aga minu jaoks on ikkagi nagu selle. Või ikkagi võttes arvesse, mis riik see on. Mis mõttes? Aga rannapaaris oleks ilus. 90. No, ma annan sellele 7 punkti. 7 punkti. Päris hea, ma ütleks. Tugev valgus. Tugev 7. No see on ilus. Anja? Joo. Pois arvan ka. Vau. Vau. Juhke minu lemmik värvide selle siukene. Kas sa saad aru, et ma olen kureerinud selle niimoodi, et enamus oleks roosa? Et saada head hinnangud. Et kui viski muu ei meeldi, siis mu emamalt see vähemalt roosa. Aga see on juba siukene, kus ma ütlen, siukene ilusam. No sellega võib juba minna välja. Sellega võib? Jah, see on no selles suhtes ikkagi juba siukene... Jah. Jah. Istub ilusesti. Jah. Värv on ilus. Toob peppu välja. Jah. Annab liikuda. Tantsida. Ja üldiselt on ikkagi... Noh, ikkagi kaetud niimoodi, et ei ole niimoodi pool kõhtu ja pool rinde, kõik paljas. Mis siis on? Värv ja lõige meeldib sulle? Jah. Kas on midagi, mis sulle ei meeldi? No ei, siukast ei ole. Ei ole? See on ilus, jah? See on ilus. Ja punkti? Ja see istub sulle. Ma ei saa tunne ka, et päris hästi istub. Jah. Teeb ilusaks siukene. Oleks ise ka niimoodi isale ja niimoodi siis... No siukest võiks see kanda niimoodi, aga... Ma võin laenata sulle. Ei, kahjuks see ei ole, ei lähe minu vanusega, et kui ma see selga lükkan, siis... Vanus on ainult peasel. Ei, jah, vanus on ainult number. Aga ma arvan, et see on minu jaoks natukene, et selle, et see rong on juba läinud. See rong on juba läinud, jah. Aga ma annan 9 punkti, mulle meeldib. Minu aastan väga ilus. Lundsik, vaata. Strat, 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 strat. Liigume ära
kleitide juurest üks kostüümides. Ja, see on ilus. Enne. Ja. Siin kaugelt vaadates on siuke tunne, nagu ma hakkaks abielluma, sest kõik on nii valge. Aga pruuskleiti, on küll selliseid neid olnud. Enne, üks kostüüme. Ja. Aga selles soojal maal muidugi, kuna on kunstnahked, siis tuleb muidugi arvestada sellega, et see hinga. Uh-huh. Aga õhtul samas oli külm. Ja oleneb ja õhtus sellest. Aga, uh-huh. aga kui tantsu vehkida, siis lõpuks tunned, kuidas... Sulad. Ja kuidas oled nagu infrapunamatis. Saas figuurile jää ju. Jah. Ma arvan, ma jätaks jää tossud alla. Tundub siuke mugav variant. Ma arvan ka, et see tossudega sobib. Ainu? Jah. Ta ei olegi nagu siuke kinga siuke. No. Et siis see pikkus võib jääda ka selline, kui ta on tossu peal. Jah. Muidu kingaga ta vist kuskil poolt hakkab sinna... Kontsa alla jääma. Kuigi ta siit tundub ka, et läheb sinna. Eks ta natuke ikka läheb? No, et seda... Siis ta muidugi hakkab sealt lagunema, ja, kui ta kotsa alla läheb. Ta on sulle õmmelda. Jah, ei mina nüüd. Teed paremaks. Aga või tasub seda natuke teha niimoodi lühemaks, aga muidu on ilus. Hinnang? No sellele võib ka anda siukene hea 8 punkti kohe. Miks 8? Miks ta 10 ei saa? Ja võibolla tuleb midagi paremat, kui juba sellele annan 10 ära, siis mida ma veel niimoodi 10-ga hindan. Aga 8-9 on siukene kohe siukene see. On jah. Ja. Natuke lähemale ka, siis te näete ka, kuigi siin on nii valge, et see valge lihtsalt peegeldab. Tiiri-iri. See järgmine outfit ilmselgelt ei tule minuga Türki kaasa, aga kuna ma ema reaalselt on siuke inimene, kes nagu, kui ta mõtleb midagi halb outfitis, siis ta otseselt ei ütles ta välja, siis ma mõtlesin, et ma tahaks näha, mis ta sellise outfiti peale ütleb, sest et ma ei näe elu sees, et ta lubaks mul siukest outfiti Türgis kanda ja ilmselgelt ma tean, et siukest outfiti ei kanda Türgis, aga lähme vaata, mis ta arvab, see on reaalselt. Saab huvitav olema. See on nüüd emme väga moe outfit. Oh. Ole nagu avatud mõtlemisega. Ma arvan, et tuleb midagi väga sissukest. Ma kukun kohe varsti toolilt maha vist, kui ette hoiatatakse. Okei, valmis, jah? Jah. Aha. Kõik kuulsused kannavad punasel vaibal. Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja klubides. No, mina nüüd ei tea. Mõtle, sa tantsid mu taga ja siis ma olen sulle tiri. No ma ütleks, et see on nagu võimlemistrikko kuski. Ja... No, minu lemmik ei ole. Ju, ma ei oska hinnata seda moodi. Miks? Ilus on ju. Toob kõik välja. No mina ütleksin, et siin on täpselt niimoodi siuke tunne nagu midagi on jäänud kodus selga panema. Midagi on maha ununenud. No ma ei tea, ma ei oska selle kohata kohe vist. Minu arusta siuke õhtuse välja minekuks ei saa. On ideaalne. No mis sulle meeldib? Kui ma ütlen ausat, siis mulle ei meeldi eriti mitte midagi. Võibolla kui see panna midagi, ma ei tea, mingi jak peale. No proovime. Saan. Ei tea, ma ütleks ikkagi nagu oleks retuusid ja mingi asi on ära siit unustatud. Kunagi nõuka ajal oli siuke tore asja, et kanti riiete all kombineesid. Mis on kombineesid? No kombineesid pandi kleidi alle siuke
tänapäeval isegi on kombineed müügil. Nii. Nii. Aga oleksid seda, ma tean, nii mitmest kohast, kus juhtus selline asi, et kiire oli mõnel naisterahval hommikul. Kombinee pandi pluuspandi, aga see liikununes ära. Ja siis tööjuures avastas, oi milline pits. Alge mingisugune või pruun kombinee oli alt poolt ja pealt oli siis mingisugune kampsun asi, aga see liik oli koju jäänud. Aga siis inimesed said aru või? Muidugi said siis ju praktiliselt mina skanti kogu aeg neid kombineesid, et see oli nagu kuidagi niimoodi see kombinee oli nagu kleidi alle, kleid paremini istuks ja ei kisuks suka pükstesse või sukkadesse, et ma ei tea, millest see isegi oli ja siis mul nagu sellega kohe tuli siukene see meelde, nagu oleks midagi ununed kuhugi poole maha, et nagu alumine ots on, aga midagi on maha jäänud. Siis mul tuli kohe see noorus aja see meelde, et selliseid asju naiste rahvastel juhtus, et kombinee oli, aga see liik oli jäänud ununenud koju. Mitu punkti annad? No kui peab mingisuguseid neid andma, siis no ma annan mingi... No kaks punkti annan. No ma ei oska tänapäeva moodi hinnata. Läheme järgmise outfit juurde. Õttu kleit. No see mulle meeldib. Jah. Ja see on minu lemmik väär. Roosa. Nagu ikka roosa, jah. Materjal? No materjal on siukene mõnus ainult, et palav, aga ei tea, kas ta võib mitte hingata. Aga muidu on mõnus. Kas ma liiga lühike pole selle jaoks? Mille jaoks? Selle kleidi jaoks. Lühike või? Jah. Ei, mina arvan, et see kleit on täiesti õige pikkusega pahkluuni. Et kui ta oleks nüüd lühem, siis ta võibolla oleks natukene, ei istuks nii ilusesti. Aha. Aga mina arvustan ta õige pikkusega, et ta ongi täpselt siukene. Need kingad jäävad sinna juurde. Need kingad kaovad jalast ära. Ei kao ju. Kus nad siis kaovad? Kõik. Et üldse pikki maa te kõnni selle kõrgata. Takso, minu takso. Aga jah. Ma kõtlen ette, et ma söön kuskil restorani, siis on see kleit näiteks. Jah, ta on siuke pidulikum. Ainu? Jah. Jätab siukese nagu peenema. Naiseliku mulle. See on nagu öö ja päev selle eelmise. Ei. Nüüd ma olen nagu siuke hästi elegantne neiu ja eelmine oli nagu siuke kass. Ma olen valmis tänavatele vist minema. Jah. Jah. Ma ei oska selle peal midagi. Et üldiselt oli ta nagu lava. Sa tahtsidki mulle öelda seda. Jah. Kiitsin. Ei, see oli nagu rohkem lava esinemiskostüüm, ma ütleksin. Okei. Aga see on ilus. Enne. Pulgaks ei tee või? Ei tee. Mina arust ta just joonistab ilusesti figuuri välja. Ja siia võib ka mingisuguse õrna sallikese peale panna. Mis mul nende sallikestega on? Ei, aga see teeb veel elegantsemaks, kui on siukene õhuline mingisugune ilus õht. Kui on õhtul jahe siuke peale võtta, siis ta on ilus. Mitu punkti? No sellel võib juba 10 punkti anda. See on 10 punkti vääriline või? See on juba 10 punkti vääriline. Ma oleks pidanud seda eelmist outfiti esimesena näitama. Siis oleks kõik vist 10 punkti vääriline. Aga ma arvan, et teised olid ka öelda hästi selle. Ei tea. Aga see on, jah. See on minu maitsele midagi. On jah. Ilus. Istub ilusti, väärv on ilus. Ja see on täpselt siukene suvine. No suvine ilus õrn värv. Ja tütar lapsed. Nii ja kuhu mineku outfit see on? Klubi. Ah, on ka klubi. Jaa. No kuskil, mis see on see peo tänav seal? Ah, peo tänav. No jah, mõtleb jälle siukene, sobib väga hästi rannapahal. Aga igal juhul jälle võrreldes selle musta kostüümiga on ikka palju parem. On jah, ma ei pole, et siin on põhimõtteliselt peppu nagu väljas, aga...
No natuke on ikkagi nagu... See... Ainult muidugi jah selle. Säär on muidugi... Säär on muidugi paljas. Ja natuke valesti kummardad on tagum ikka paljas. Nii, sellega sa kummardad niimoodi. Tasuta jooki vaja, siis kummardad niimoodi. Ei ole, siis kummardad niimoodi. Aha. Ma arvan, et seda ei tasu katsetada. Katsetada. Ma olen viisakas tüüruk ikkagi. Ja. Hästi kasvatatud neiu. Ja. Ma tahaks loota. Ma tahan loota. Siis on muidu kivi minu kapsa ajada. Ja, tõesti. Need on teile lähemalt ka. Milline pesu sellel siis all käib? No, ei käi mingisugust sellist, ei. Mis asi? No, ma ei tea. Midagi katvamat. Joo. No, okei. No, igal juhul, jah, kui mul hakkas valida, kas sa lähed selles mustas kostüümis või selles, siis see on sipakene nagu parem. Ma hakkan alati näitama seda musta kostüümi enne, kui ma näitan päris outfiti. Et siis ma kõik kiidan, jah. Ja, see, muidugi, see on väga hea. Ja, väga hea. See on väga kaval lippu, ma jätan selle meelde. Reeta, minu ma ei saa kasutada seda. Jah. Okei, aga mis sulle meeldib selle juures? Sinu figuuri järgi on see. Hinne. No anname sellele mingi... No, 6 punkti. Vau. Ma ütleks, et sa olid üpris helda täna. Helda. Me üritasime seda videot muid eelmine nädal filmida niimoodi, et ma näitasin täiesti teisi outfitte, sest et mul on veel Türgi jaoks tellitud mõned valikud, siis ma... Seal tulid sellised huvitavad kommentaarid, aga kuna mikrofonid ei töötanud. Siis te jäiki ainult niimoodi meie kahe vahele kommentaarideks. Jah, ma ema ikka roostis mind korralikult, nii et täna sõlt väga helde. No täna ma olin helde. Täna sõlt väga helde. Tõmbame siin otsad kokku ja mul on veel päris toredid outfitte Türgi jaoks, mida ma ei taha veel teile spoilida, nii et kõik need outfitid ei jõudnud see videosse, vaid te kindlasti Türgi vlogis. Ja neid emmele ei tahetud näidata, neid emme näeb hiljem kuskil poolt. Ja sa näed siis, kui on ära tehtud see kõik ja turvaliselt on kodus tagasi. Ja. Nii on alati kõige lihtsam teha. Ma teen alati niimoodi, et ma teen mingi asja ära ja siis hiljem mu ema saab teada, et mis see reaalsus oli. Endul on lihtsam, tal on lihtsam. Kõik võidavad sellest olukorrast. Aga igal juhul ma loodan, et teile meeldis video. Ma loodan, et teile meeldis näha jälle mu emmed siin, sest et... Millegi pärast kõik oeg kommenteerivad, et mul on nii armas ema. Ja ongi. Igal juhul. Ma loodan, et sa meeldis. Näeme järgmises videos. Bye! Special and she reckless. MB, you're my bestest friend. Yeah, she my bestie. My love for you is endless. Nobody else can end it. And when I get the money back, then baby girl, you can spend it.